Masumoni sian pandita di gereja ini pitana mida boruku pasahat masude tutuhani hari no pangalu aluhani di sude pangoloni Satai bisa ulang aku inan doho telaku naung tinodobi maranan nang marboru maho jala sahat saur matuai eok masudena padani saat ni pandinai tuna so jadi sirang kohinan so sindiran ni nabateyani jaloma inang nandelakku ulas salawa itu pagi de mata mahoina rabdo hotelaki ulos forum pegodang dohasian sian dan terapi dok mahuliate sasude dan terapi burju mahoina burju ohelaku masih matuai
Merebut
sesena di baliani lau paboa unam torang hari he maho aleina siang lagi bodoh mati tak sabur antarako tu para jalangan jalan mata aku ninang unang pesai bersatu kami tibu doa uroma dulu hala di pokos dosude upan nabor hatanako mangalulu ingolumoro siap hari oh indah tinggal majoho nabor hak nama turada oh ini
Simo Viana lupa do sudenana tinggal di huta anak dohot boruro di pahok puna molodung jono si Beloria ape di pabor hado alat amat damar dohat tangi yang mangan nadiun asa boy oras martiga-tiga sudah doli gadis manut dohot bibi haping dohot babiro di lopu jongki asa boy sahab rotu Jakarta tunggatung goreng nasihat kita andi goari ama-ama nasotar pijak asal mabola saat rotu Jakarta di dong mana lao masih pangomoan turus siap kapal di Tanjung Priuk gabe marhate formatana saya moa Victor mangir di tido urat ni patna ape nangarong do mangitip amat si boru na jogi na loma jonoki Victor malobok talot toni amat tadi bodu tijuna ala diulina romu sesi boru hudul di Lampung nahu dosa mekal di dok maratana oh ya baru datang pak dari Sumatera dosi boru makin dak koporna di jauh matek si borhat mana sida laos kabela padua-dua Rodito ngabor ngina sidamar pesta HP so di boto rajia di kota kona takuma alak amata Victor di pareso kartu duduk na di sungkum musema sude karejona HP na pangu lani huria Mekel si polisi mamereng amat tato pathalak kita marga situ morang amangi laki imatara siap kita andi goari ama-ama nasotar pijak asal mabola saat rotu Jakarta di dok mana lao masih pangomoan terus siap kapal di Tanjung Priuk gabe marhate formatana saya moma Victor mangir di tido urat ni patna ape nangarong do mangitip amat nasi boru na jogi na loma jonoki Victor malobok tarot toni amat dari bondo tijuna ala riudina romu sesi boru hudul di Lampung nahu dosa mekel di dok mahatana oh ya baru datang pak dari Sumatera makin dak komporna di jauh matek si borhat mana sida laos kabela padua-dua Rodito ngabor ngina sida mar pesta HP so di boto rajia di kota kona takuma halak amata di pareso kartu duduk na di sungkum musema sude karejona ape na pangu lani huria Mekel si polisi mamereng amat tato pathalak kita marga situ morang amangi laki imatana amangi laki imatana
nasi taono ki ape dumro na holomi sai masakan di baheni Gabetan sunggul masude si
Aku hola koro hasian di janjiku dunga hot tu hoita sasana ho ai hola ko dinaluki dinipiki sasana ho unang sa